Debat pasangan calon wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin nang diselenggarakan KPU Banjarmasin sesuai dengan nang diharapkan karena berjalan dengan lancar, nyaman, wan tertib. Terkait dengan sport center, ujar Mohyar, pemerintah kota telah menyiapkan lahan di lima kecamatan minus Kecamatan Banjarmasin Tengah. Debat pasangan calon wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin nang diselenggarakan KPU Banjarmasin sesuai dengan nang diharapkan karena berjalan dengan lancar, nyaman, wan tertib. Ini dipadahakan pasangan nomor urut 3, calon wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin Muhyar wan Awan Subarkah. Wayah takoni Prima TV usai debat perdana di Gedung Chandra, Jalan Belitung Darat, Banjarmasin Barat, malam Minggu 26 Oktober 2024. Terkait dengan sport center, ujar Muhyar, pemerintah kota telah menyiapkan lahan di lima kecamatan minus Kecamatan Banjarmasin Tengah. Namun hingga wahini masih belum terselesaikan, sehingga lahan nang kada terbangun ini nantinya bila pasangan nomor 3 memimpin Banjarmasin akan dijadikan sport center tipe kecamatan disesuaikan dengan kebutuhan olahraga di masing-masing kecamatan. Nah, ini disesuaikan dengan misalnya Kecamatan Banjarmasin Barat kebutuhannya apa? Lapangan sepak bola atau mini soccer atau futsal atau lapangan basket dan sebagainya. Nah, ini kita sesuaikan dengan kebutuhan di setiap kecamatan. Nah, lalu kita bangun di sana itu dengan ada jogging tracknya untuk orang berolahraga sehingga manfaatnya dapat. Kemudian di sisi kiri kanannya akan kami bangun beberapa kios. Kiosnya akan dikelola oleh kaum difabel. Ini kaum difabel. Jadi ini adalah kios harapan. Kemudian akan ada panggung-panggung yang digunakan oleh seniman-seniman lokal untuk membudayakan, untuk melestarikan budaya lokalnya. Nah, ini kan sudah bisa berjalan. Lalu, apakah mereka bayar gratis? Bayarnya masuk atau gratis? Mereka gratis masuknya ketika mereka memegang kartu Banjarmasin Hebat. Nah, ini kartu Banjarmasin Hebatnya. Ini akan kami terbitkan kartu Banjarmasin Hebat. Orang yang masuk di sana akan gratis. Lalu bagaimana mendapatkan poin di sini adalah kegiatan yang bersifat sosial. Kalau mereka gotong royong akan ada poin masuk ke sini. Kalau mereka misalnya menjual sampah, sampah-sampah plastik dan sebagainya dijual ke bank sampah, poinnya akan masuk ke sini. Kalau mereka melihat ada pohon tumbang, lapor ke pemerintah kota, kan sudah ada e-lapor di situ. Tapi belum maksimal. Saya akan dapat poin di situ. Nah, kemudian kalau mereka merasa ada pungutan yang tidak sesuai, itu akan lapor dan dia akan masuk poin. Tinggal masuk ketika ke dalam lapangan olahraga, tinggal ini ditunjukkan, kemudian ada aplikasi untuk bahwa ini bisa digunakan. Dan ini bukan hanya untuk olahraga, tapi juga ke depannya bisa digunakan oleh anak-anak muda atau anak-anak yang melanjutkan sekolahnya atau yang baru sekolah. Sekolah kan memang gratis, tapi ketika mereka masuk ke sekolah, tentu mereka harus berbayar, membeli seragam dan sebagainya. Calon Wakil Wali Kota Banjarmasin Awan Subarkah menyatakan kartu nang mereka tawarkan kada hanya dalam bentuk fisik, namun akan dibuatkan pula aplikasinya. Sehingga setiap kegiatan Turunkan, Pak. Masuk ke sini. Jadi nanti bukan hanya fisik tapi juga dalam bentuk aplikasi nanti. Ya. Bisa fisik, bisa Jadikan aplikasi. Semua satu kesatuan, Pak Wan.